ukaba vy'ukuri unezererewe agakiza, nta kuntu utokabwira mwene wanyu, nta kuntu utokabwira mama wawe, papa wawe, mubwire erega naho yo kugaya ntakwica, natovyakira ntakwica, wewe uzoba wavuze hanyuma uca ukaraba uvuga uti jewe navuze ibyo ntategerezwa kuvuga, ariko kandi uvuze ukabona uyu munsi ntamwakiriye, genda umusengere, kumbure ka bimwe wamubwira vyo mutravaya bikamutravaya, hanyuma akakubwira ngo garuka umbwire vya bindi tubiganireko, hanyuma ukongera ukabimubwirako. Ntucike intege mugabo wewe vuga. Abashikanye benshi kugororoka bazokwambikwa ibitsiba ubona, nazanye ibihumbi twongana, wazanye umwe canke atanu umwe wazanye wishinze kwicara ukamengo ntibikuraba, warakijije point. Oya ntiwakijijwe ngo bihereraho, oya utegeza kuzana abantu kuri Kristo. Tuvyare abana bo mu buryo bw'imwemu, reka kwigira ingumba. Imana yarakugize urondoka, naco yakwimye kugira ureke kurondoka. Rondoka naho wovyara batanu ku munsi, ntaco, nta ngorane. Nta tegeko rigufata ryo muri minisante ngo wavyaye intahekana, nta ngorane. Ahubwo ukomerwa amashi mw'ijuru haba iminsi mikuru. Imana yarakoze guduha umwaka mwiza wo kwimbura. Jewe nawakiriye nk'umwaka wo kwimbura imitima y'abantu, kandi ibindi byose mbona biriko birakurikira byiyongera bizokwambara amababa. Nitwagiriwe umwitwarariko wo kuroba abazamye, abatwawe. Hariho abantu batwawe bamaze kudobera mu busambanyi, abantu bamaze kudobera mu kaboregwe, inzoga zabarengeye hejuru batwawe. Hariho abantu bamaze kudobera mu kwisambanya byabarengeye hejuru. Hariho abantu bamaze kudobera ububeshi bwabatwaye, bamaze kubanwaye kera. Abantu bamaze gutwagwa n'inzigo n'ibiki batwawe, abo nibo bo kuroba. Abantu n'ibibazo, uretse ibyaha n'ibibazo byaciye biza birabadwibiza, ingorane, ubukene, ingorane zo mu miryango bica biraza birushiriza kubahamba. Ariko Yesu avuze ngo wewe wagiriwe ubuntu, ukaba warabaye sove, ukaba wararobwe, subira inyuma urobe bariya bari hariya mwidamba. Bariya abari hariya mwidamba ni wewe wo gusubira inyuma kubaroba, ni wewe. Dushira umutima ku kuroba imitima y'abantu, kuroba ibifaranga ivyo bizodukurikira. Erega amafaranga Imana irashaka gutuma yambara amababa.